Já, við ætlum að halda áfram að tala hér samkenni eins og við höfum gert núna í Rúmaviku, fengi hér allskins gesti til að ræða samkennagefnu tilefni út af úttekt samkennis eftirlitsins á skipafélögunum og skýslunni sem að kom fyrir Rúmri viku. Það var rætt og mýms að flytta því. Og við ætlum að halda því áfram og hingað komin Þórólfur Matthíasson, prófessor. Þú velkomin. Takk fyrir það. Herðu, ég ætla að hérna... það er svona ýmsir þræðir í þessum samtölum sem ég átt og sumt er þannig svona hérna hvað geta stjórnvöld gert til þess að ýta undir samkeppni og hvað ekki þannig að kannski að byrja því að þú getur svona útskýrtað svona kannski í út frá sögunni sko hvernig hérna hvernig það hefur verið því að við þekkjum það náttúrulega á tímabili var verðlagseftirlit hér sem að var mjög yfirgripsmikið og svo þekkjum við kenningar að það er bara að vera sem minnst aðhald og að markaðurinn rétti sig af sjálfkrafa þessi einhvern innra afli markaðurinn sem hann leiði alltaf til réttar niðurstöð hvað getur það langt aftur til að sjá það sem menn að velta fyrir sér sko, hvað ríkið að gera og hvort að ég að láta markaði vera eða hvort að ég að stjórnónum eða Já, það sem ég hef nú séð þá eru menn að fara alveg aftur í Thomas Jefferson í Bandaríkjunum og að hann hafi svona verið samstarf fyrirtækja og stóru fyrirtæki hafi verið svona eitur í hans beinum. Við sjáum allavega löggjöf í Bandaríkjunum frá 1890, svo kvöldu Sherman lög, sem að er beint gegn hringamyndun og að trösts voru þetta nú kallað á þeim tíma og þar sem að það í rauninni bannað aðdragandinn að því eru náttúrulega þessa miklu tæknibreytinga sem voru að eiga sér stað og ruddu sér til rúms í Bandaríkjunum þarna frá 1840-50 og áfram fram eftir öllu við erum að sjá játbreytirnar við erum að sjá hérna framleiðslu á gaddavír sem að skipti sköpum fyrir þá stefnu sem að miðri ríkin tók í framhaldinu, þá var hægt að girða af enga land og síðan er olían kemur þetta til sögunar og ein af fyrstu stóru ákvörðunum sem að fylgja sérmannlögunum það er þegar að Standard Oil of New Jersey er brotið upp Og aðdragandinn er að því eru mjög harkalegar aðferðir Rockefellers á þeim tíma við að gera Standard Oil of New Jersey eða sem að seinna var þessu að einráðu fyrirtæki á markaðnum og það voru í Pennsylvania var mikið af olíulindum og bara einhverju bændur sem að grófu sig niður á olíuna liggur mjög við að segja og hérna þessu er öllu saman skóplað upp með alls konar aðferðum sem að sumt jaðrar væntanlega við mafíu aðferður. Þannig að hann kaupir upp alla samkeppni með góðu og illu. Með góðu og illu og kannski freka með illu en góðu. Ég hugsa að megin alveg færa rauk fyrir því. Það gerir það mönnum ófært að stunda samkeppni við sig. Þannig er neyðast til þess að selja. Já. Þannig að hann stjórnaði flutningskerfinu og Já. Þannig að þú sast bara uppi þá með þína olíulind og gast ekkert komið inn á markað. Nákvæmlega. Þannig að þetta, þarna koma menn inn. Nú, sama gerist með Símann á þessum tíma. Hann er að verða til hérna Bell fyrirtækin er að færa sig lengra og lengra í vesturátt. Og endanum er gert einhvers konar samkomulag það að hérna að þeir ætla ekki verða of stórir. En síðan gerist það miklu seinna, það 1970 eða þar bil, þar sem að hérna það er samkomulag það eftir dómsmál ef ég man rétt, að brjóta AT&T upp
en það var langlínu fyrirtækið og svo voru lokal fyrirtæki sem að sá tenginguna inn á hverjum litlum eða inn á hverju fylki svona nánast. Það voru kallu Baby Bells, já. Og það eiginlega má segja að sú uppstokkun eða að brjóta upp það fyrirtæki hafi eiginlega verið lokin að þessum kafla sem byrjar þarna í Selmaslóðum. Já, já. Það má alveg segja það og það sem að gerist þá er það að þá farið að þróa heilmikla hagfræði í kringum þetta, í kringum leikjafræði, ýmislegt þess áttar. Bell Laboratories verður bara svona útunguna stöð fyrir fræðigreinar, gáf út fræði tímarit í hagfræði og ýmislegt þess áttar, þannig að það farið að hugsa mjög djúft um hlutina. Um hvernig fyrirtækinni geti komist hjá þessum lögum um samkynnuna? Já, það er ekki gert á þeim grundvelli heldur sem hvað er það sem að þeir segjast vera að gera er að finna út hvað sé það besta fyrir samfélagið. Í þessum átökum að þá sjá menn það sko að kollegar í hérna Harvard teldi sem sátu sitt hvorum megin á ganginum í hagfræði deildunum að þeir voru sitt hvorum hliðan og annarkvort hjá dómsmálaráðunitinu eða fyrir Bell. Og það endur tók sig nú reynda setna í sambandi við Microsoft en það er önnur saga. Sem þarna verður dálítil þróun en sér mann lögin virka. Þau eru notu til þess að brjóta upp fyrirtæki eða til þess að draga úr samkeppnum saman. Já, vera hótun að ef þú stekkar á mikið þá brjótu við upp og þar leiðandi þá sita fyrirtæki á sér að vera að kaupa frá sér samkeppni. En svo er kannski náttúra fyrirtæki að gera ef að engin skiptir sér af. Nákvæmlega, það er alltaf betra að fá pening með auðveldum hætti heldur erfiðum hætti. Og það maður getur velti fyrir sér hvort að tilkoma þessara lagasetningar hafi ekki einmitt orðið til þess að efla amerískan kapitalisma vegna þess að hérna það var svo mikil áhersla á samkeppni og ef að þú ætlaðir að ná eitthvað þá varst að koma með eitthvað nýtt. Þú gast ekki bara farið og pínt meira út úr þeim kunnum sem þú varst með nú þegar. Þannig að það ábyggilega á samt fleiru mætti held að þið fram já, ítur undir dýruna en áðurum fyrir maður í okkur þessi svona bylgja brotnar og kemur eitthvað ný hugmynd hvernig markaðurinn og ríkið virka saman, að þá er þannig að ferði gegnum svona tvær heimstrialdir og þá er náttúrulega miklu meiri svona stjórn á efnaðslífinu og að því ég nefndi þarna verðlags eftirlitur svona sem að Já, ég alltaf að tengi við svona stríðskapitalisma hérna á Íslandi sem að þótti verða bara sá kapitalismin sem var stundaður á Vesturlöndum og Íslandika bara tóku upp. Já. Flestir viku frá honum en við einhvern veginn heldum í hana lengur en flestir. Já, menn heldu í þetta sem star, það voru miklar takmarkanir meðal annars á vöruflutningum eða vörunotkun, einflutningi og þess aftur í Noregi alveg fram eftir 1960 og en þeir stóðu náttúrulega frammi fyrir því að þjóðverjarnir brendu nánast hvert einasta hús í Finnmörku þegar að þeir fóru söður á bóginn þannig að þeir þurftur hreinlega prioritera, þeir þurftu að ákvaða að nagla og spýtur á að nota til þess að reisa hús í Finnmörku og annars að það sem að hefðu orðið stríðskaðar. Á meðan við náttúrulega verðum ekki fyrir þessu, við náttúrulega töpuðum skipum og mannskap en það er ekki hægt að tala um að infrastruktúr hér hafi eðilægt enda var nú kannski engin til svo sem eða ekki það gagni. Það er kannski ekki rétt heldur að blanda þessu tönnu saman við samkynnuna. Nei, það held ég ekki. En 1970 þá er þessi svona bylgja að fara, þá er önnur svona risin upp sem að segir líklega ef að ég að það kemur tími sem að ég er komið til vits ára, sem að segir það að ríkið ekki hafa neina afskipta markanum, það sé alltaf til skaða, því að markaðurinn hann leiðir til sér sjálfur. Já, og það er í rauninni, þetta er nú svolítið kennt við lögfræðing sem heitir Bork í Bandaríkjunum og hann og samstarfsmenn hans að þeir segja sko við eigum ekki að vera að spyrja að
forminu, er fyrirtækin stór eða lítil, við höfum bara að spyrja, er neytendur að fá ódýra vör? Mm. Og það breyti og smá saman þá nær þessi, ná þessi sjóna með yfirhöndinni og hugmyndin sú sem sagt að jafnvel þó að fyrirtækin séu stór, að þá getur þau staðið, þá standið þau alltaf fram fyrir því sem ég hef leitt mér að kalla upp, næming á íslensku eða contestability á ensku það að segja að jafnvel þó að fyrirtæki sé einrátt á markaði að ef að gerist of gráðugt að þá komi samkeppnis aðilinn og svo vísum nú til liðina fyrirtækja íslenskara að þá voru þetta til dæmis flugfélag Íslands þegar að það var einrátt mikið til áður en að hétt Æsland er á flutningum til og frá Keflavík að þá sögðu þeir alltaf sko British Airways og SAS og þessi flugfélög þau eru með opið flugrekstrarleyfi gagnvart Íslandi og þeir geta komið til okkar hvenar sem er þannig að við verðum að passa okkur á því að verðleggja ekki of hátt möguleiki á samkeppni getur haft sömu svona fælingar áhrif eins og það að hótunin að brjóta þau. Já og Þetta var kenningin. Svo vitum við náttúrulega að það kostaði álíka mikið að fljúga til Kaupmannahafnar ef að þú varst ekki, hafði ekki þeim meiri fyrirvara á því sem þú varst að gera eins og að kaupa hring með um nöttin. Þannig að menn gerðu það stundum að kaupa til New York og eiga leggin eftir því hann var í lókibis. Nákvæmlega. Og síðan fóru þeir að gera alls konar kunsti til þess að koma í veg fyrir þetta að sekta þig eða eitthvað svoleiðis ef að þú notaðir ekki flugmiðaðin. En undir þessari kenningu að þá er það líklega þá er það bara sterkar að segja það að til þess að lækka verð að þá náttúrulega verður að leyfa fyrirtækjum að njóta stærðarhagkvæmni og það nærðu með því að leyfa einu fyrirtæki að stækka eða kaupa og sameina og byrja samlegar áhrif og þá smátt og smátt og situr uppi bara með örf á stór fyrirtæki í þeirri trú að þau muni skaffa neytendum betri þjónustu fyrir lægra verð. Já, en þetta hefur náttúrulega víttækar áhrif og það sem er bent á núna er það að frá þeim tíma sem að þessi kenning verður allsráðandi að þá hefur annað gerst og það er það að hagnaður hlutdeild bandarskra fyrirtækja hagnaðar af landsframleiðslunni er orðið hærra heldur en var áður og raunlaun hafa í rauninni staðið í stað síðan 1980 í Bandaríkjunum og þá segja menn býtunum við þessi stóru fyrirtæki eru þau ekki daldið einráð á vinnumarkaðunum þau hafa náttúrulega það er fleira sem hefur gerst þau hafa notað afl sitt til að brjóta upp verkalýðsfélögin það er reyndar að ganga svolítið til baka núna verkalýðsfélögin er að spretta upp aftur já vegna þess að þú getur ekki haldið niður í óréttlætinu. Já, það morgun gæti byrjað verkfall í hjá þremur stóru bílaframleiðandunum, það er í fyrsta skipti í ára tíu. Já, en það er líka verkfall sem við sjáum sem er ekki sprottin upp af sko gömlu verkefnsfélagurum heldur eru bara starfsmenn Amazon eða McDonalds sem að það verður eiginlega til ný verkefnsfélag. Það sem að gerist þarna er það að þó að þeir kannski skili hérna einhverju inn á afurðamarkaðin að þá eru þeir líka stórir á hérna aðfangamörkóðunum og vinnumarkaðunum og þar sem eru að kaupa hérna hrávörur og svo framvegis og þeir geta náttúrulega nota það markaðsafl líka ekkert síður heldur hinum einn. Rætti þetta með annars hann Haukur Logi þegar hann kom hingað samkeppnis rétt sem að snýra að vinnumarkaði og var það í Bandaríkjunum með þetta mikið atrið orðið og þetta sé kannski aðeins fjarlægar okkur menn þetta er helst í hug sko sjávarútvörin sem eru örfáir stóri sem að drottna yfir öllu að ef þú rýfur kjaft
í Samherja þá færðu kannski ekkert vinnu við sem sjómaður það sem eftir ævina sko. Slíka sögur hafa heyrst. Já, og það er bara ástandi sem er víða í Bandaríkjunum að það er eiginlega sveigjanleiki vinnumarkaðarins er eiginlega farinn. Og þar lendi hafa fyrirtækin þetta drottnunarvald og geta haldið laununum niðri og skilað auknum arði til Já, þannig að við getum eiginlega sagt að samkeppnismál á vörumarkaðnum og þau hafa áhrif á vinnumarkaðinn líka. Þannig að þetta eru dálítið stór mál og miklu stærri heldur manni finnst þegar maður byrjar að hugsa þau. En síðan, sko, það sem hefur gerst nýtt síðan aldamótin 2000, liggum ég við að segja, að það þetta með hvernig tekuru á fyrirtækjum sem að verða óskaplega stór, eru núna verðmætistu fyrirtæki heimi, en eru afhendaði veru fyrir ekki neitt. Og það tala Google og Facebook. Ég að tala Google og Facebook og slíka aðila. Og Amazon að vissu marki. Já. En að því vorum að tala svona bylgjur í svona hugmyndum hérna, hlutverk ríkisins og markaðarins. Já. Að má ekki segja það að þessi fyrirtæki hefðu aldrei orðið svona stór nema því að þau fæðast eiginlega í tímabilinu þar sem að liti svo á að ríkja eiginlega ekki hafa neina afskipt og markaðurinn jafnir sér sjálfur. Ef þetta hefði orðið til, ef netið hefði verið fundið upp 1950, þá hefði þetta ekki verið leift að verða svona stórt. Þess að hérna, Facebook hefði aldrei fengið að kaupa Instagram og þar fundið gotum. Nei, það hygg ég að sé rétt hjá þetta. Þannig að við erum með þessi stóru fyrirtæki að sömuliti vegna þess að þau fæðast inn á þessum tíma, það sem eru eiginlega engar hömlur. Og það sem að þeir eru að gera, náttúrulega þeir eru að taka, þeir eru ekki endilega að kaupa upp pródukt sem er eins og þeirra heldur sem að þeir eru svona aðeins til hlýðar. Það eru líkind á milli hérna YouTube og Facebook og svo framvegis, en það er ekki sama pródukt í samsum áður. Og maður sér alveg fyrir sér að það hefði geta unnið saman. Þau hafa rosaleg áhrif á hérna, samfélaginn. Já. Nú, það sem að gerist, sko, þarna, já, snemma á fljótlega eftir aldamótin, sko, þá þarna málsókn gegn Microsoft vegna þess að þeir vildu setja Internet Explorer sem integral eða hlut af stýrikerfunum sem að voru síðan notaðar á öllum, næstu í öllum engatölvum sem að voru selda 90%. Apple var með hluteld upp á 10%. Já, og deyjandi á þessu tíma. Var deyjandi á þeim tíma, já. Það er farið í mál við á samkeppniseftir hérna yfirvöld í Evrópu taka nú reyndar harðar á þeim heldur en bandarísku samkeppnisyfirvöld. En það er farið í þetta og það er gert samkomulag þar sem að þeir fallast á það að draga sig svo litið til baka hvað þetta varðar og svo skilst mér nú að í ranni Microsoft hafi nú gerst stefnubreyting á allra efstu stöðum með nýjum forstjóra að þá sé meiri áhersla lögð á samvinnu og svoleiðslega heldur en að kaupa upp keppinauta og slá lappirnar undan þeim. En Microsoft var svolítið þannig á þessum tíma. En þetta er eiginlega áður en sko leitar vel Google kemur upp og áður en að Facebook kemur en síðan sem þetta Google byrjar að henda út sko alls konar pródúktum ekki bara vafaranum heldur hérna ritvinnsluforritum og töflureknum og öllum ögulegum sem er ókeypis og er þetta ekki kortum og þýðingavélum og guðmaður þetta hverju ekki já það er bara allt sem að þú getur slegið á lykla borð sem að þeir einhvern veginn fást við Og er þetta ekki bara gott? Síðan þegar menn fara að velta fyrir sér viðskiptalíkaninu, þá er náttúrulega, þá kemur í ljós að hérna, þeir eru ekki að afhenda eitthvað ókeypis. Þeir eru að verða sér út upplýsingar notandan, hvort sem að nota hann nú svona hérna, gagvart honum persónulega, það held ég sé nú mjög sjaldgæft að það sé.
en hins vegar að þá fá þeir myndir af hópum og nota það síðan í áframhaldinu þegar þeir að selja auglýsingar hérna þar sem að menns eða konur sem hafa hort á einhverja ákveðna tegunda fréttum með einhverju svoleiðis fær þá búið að mappa áhugasviðið og það sýnir sig að þetta mjög öflug auglýsingamennska og þeir nýta sér þetta mjög grimmt. Nú þarna eru mjög af náttúrulegum ástæðum mjög sterk öfl sem íta í undir það að fyrirtæki verða stór. Það ekki bara sem sagt vilji stjórnendana til að þess að ná þessu undir sig heldur að þá bara eðli tækninar þannig. Það mjög erfitt að koma með nýja leitavél. Hvað að það auglýsana? Hjá Google? Og, af hverju, og hvað áttu að segja þá? Að hún sé betur en leitavél Google? Hvað gerir Google þá? Þeir setja 20 frásagnir af því að Google sé betur í leitavél heldur en smára leit eða hvað við myndum kalla það Svo leitaði kunnandi líka til þeirra vegna þess að út af maskininu sem þeir eru búin að búa til þá eru þeir umverulega að selja snertiverð auglýsingana lægri en aðrir Já. Og eiginlega engin annar getur keft við það Já. Og þar leðandi sogast til allar auglýsingana til þeirra og sem enn eikur stygg þeirra, þetta náttúrulega lögmál sem að gildi líka bara á venjulegum auglýsingamarkaði og leiddi til þess að á hverju markaði var yfirleitt bara eitt stórt öflugt blað sem að trotnaði yfir auglýsingamarkanum á hverju svæði. Já. Þannig að svo markaðurinn vill smíða stóran aðila. Já, já, þetta... Gallin er sá eins og svo þegar hann orðin stóra, þá er hann orðin markaðurinn. Já, já, þetta er eiginleikar sem að er bara, þetta er stundu kallað network effect. Og bara hérna, það er eðli þessara fyrirbæra að verða stærri og stærri nema þú að það vist eitthvað til þess að koma í veg fyrir það. Og það er náttúrulega það sem að stjórnvöld geta einhvern veginn komið að því máli með því til dæmis að hvort er heimala samruna og ýmislegt þess áttar og náttúrulega munurinn á hérna á dagblaði og á Google er sá að dagblað nær bara ekki heimsyfiráðum já nær ekki heimsyfiráðum og það New York Times getur eins og náðu fótfestu í Flórida þó að séu sko gyðingarnir frá New York flytti þangað í ellinni það náður ekki fótfestu þar nei, það er vegna það er lokalt sko en Google er búið að búa til koncept sem er glóbalt og það er náttúrulega mjög erfitt að keppa við það og drepur niður lokal fjölmiðla sem að hafa þurft á auglýsinga fyrir að halda. Já, og þess vegna náttúrulega, sko, ég held að nú er Ástralir hafi svolítið riðið á vaðið gagnvart Google og settu þeim svolítið stólinn fyrir dyrnar og kröfðust þess að þeir borguðu gjald fyrir að nota fréttir í ástralska miðla og til þess að halda þá lífinu í ástralsku dagblöðunum og þetta hafa menn verið að reyna að ná einhverju samkomulag á alþjóðavísu en það náttúrulega þegar að stóri kröft í aðilinn hefur hagað því að draga lappirnar að þá getur hann gert það í 5-15 ár þess vegna. Já. En ef þetta eru svona bylgjur, ef það er hann að fyrsta bylgja og svo kemur hugmyndunum það að markaður leðir til sig sjálfur, er það þannig að það sé risin upp þriðja bylgjan svona eftir hrun, það sem er svona hugmyndum það að við getum ekki látið markaðin bara sjáum sig sjálfan, það bara kallar yfir okkur hörmungar. Hugmyndin er komið fram og það verður svona daldið tilrauna verkefni fyrir bandarískum dómstólum núna í málaferlum dómsmálaráðuneytisins gegn Google. Þar sem að það tekist á það hvað Google má gera og hvað ekki. Og er svolítið átök það sko hvert er hérna, réttur hins svokallaða markaðar og hvert er réttur almannavaldsins. Þannig þetta er svona, maður gæti horta á þetta sem svona stjórnmála vangaveldur sko.
Já, já, það er fullveldi sinnarnir sem eru margir á Íslandi, þeir ætti að fylgjast með þessu. Þeir ætti að gera það. Þetta er svolítið það. Hvar er fullveldi almannavaldsins? Já, já, nákvæmlega, nákvæmlega. Og hvað erum við búin að semja af okkur þannig að markaðurinn sé ósnertalegur af almannavaldinu? Já, já. Já, og mætti horfa á þetta með þeim því að veri. Já. Já, fylgist þú með þessu? Ég fylgist svona, nei, ég mun nú ekki fylgist með hvað gerist í dómsal. Það er of mikið lögfræðimál til þess að ég mun líka. Ég held að segja nemandiðin, Jóhannes Karlsson Hraunfjörð. Já. Hann hefur búin að skrifa eina frétti á okkur í samstöðinni og ég held að hann alltaf fylgist með þessu og gefa okkur skýslur inn á samstöðinbóttir. Það er mjög gott, það er mjög gott, já. Góðum maður í það að sendi þetta mál. Já, já. En sem það sem að Google er ásakað er sem sagt það að bera fé á önnur fyrirtæki í því skyni að hafa exklusívan eða mjög góðan aðgang til dæmis gart Apple þar sem að þeir hafi borgað Apple fyrir að leita vel Google sé vel sýnileg á þeirra plattformum. Og þetta segja menn sko ég hafa bara verið að borga fyrir sjálfsagt að komi greiðslu fyrir þetta segir Google og Apple reynda líka og þá segja dómsmála yfirvöld nei það er ekki þannig það á að vera möguleiki fyrir aðra að koma þarna inn vegna þess að þetta endar þá með því að þú drepur niður frumkvæði. Það eru svona aðgangshindrun inn á markaðinn. Já, og nýjungarna kom ekki. Það er bara stóru öflugu sem að sitja eftir. Já, og þeirra hagur er náttúrulega sá að vera ekkert með allt og stórt rannsóknarteimi og bara hafa nokkra skemmtilega vísindamenn sem er að vinna í því og svo halda bara tekjurnar áfram að koma á gamla hátti. Og svo náttúrulega kaupa þau fyrirtæki eða sjá eitthvað svona sprikla þarna úti þá kaupa það. Það er eiginlega ég sem að myndi spurja ungt fólk í dag sem að vilja vera svona entrepreneurar, þá er draumur þeirra að búa til eitthvað nýtt, þangað til að stóri kallinn kemur og kaupa þau. Já. Ég held að segja enginn sem að sé fyrir sér að búa til eitthvað alltaf svo að lifa af því fyrirtæki til framtíðar. Draumurinn alltaf að vera að stóri kalli sjáu þig og kaupi þig. Já, það var nú sagt sko svona í kringum 1990 sko að ef að menn voru að reyna að finna eitthvað upp á tölvusviðinu að ef að þeir samþýttu ekki tilbúið sem kom frá Microsoft að þá setti Microsoft bjó til tvær deildir til þess að búa til sama pródukt sko. Þannig að það er afl þeirra. Og við þekkjum þetta, svona hefði að kega sig á Akureyri, að ef einhverju gekk eitthvað vel að þá var komið bara eitthvað fyrirtæki í viljiðina sem að verið eitthvað kega. Já, við getum bara fæðið okkur nær sko þegar að hérna Arna fór að bjóða upp á laktósa fría mjólk, að þá kom allt í einu laktósa frí mjólk frá mjólkursamsölunni við hliðina. Þegar að Costco fór að flytja inn í gríska jógurt í einslíters dollum að þá fór allt í hann að koma slíka dollur þó að maður verið búin að sjá sko líters dollur af íslensku skýri í veslunum í Danmörku en þá var ekki boðið upp og þá stærði hérna fyrr en að samkeppnisaðili kom með það sko. Þetta segir svona lítið það hvernig engað. Og það kemur fram í úttekt samkjöfseftilisins það sem að Eimskip og Samskip er að sammælast það að bregða fæti fyrir eitthvað mann sem er að flytja rúm á milli sko, landsluta. Það er eiginlega fyrir því ekki stundu skipta máli hvað samkennin er lítil og vegamikil að menn vilja bara drepa hana í fæðingu. Já, sko mjór er mikilsvísir, það er sannleikskorn í því og það er miklu betra að, og ég meina það þarf ekki svo, það þarf enga rosalega frunta aðgerði til þess að drepa eitthvað svona í fæðingu, en þegar að það er orðið aðeins stærra þá getur það þurft að beita leiðinlegri aðferðum og allar að drepa það niður. Herðu, ef þetta er svona þróunin erlendis og Páll Gunnar í samkynseftur og fleiri hafa bent á að sko, við getum reiknað með því að sekti fara hækkandi og það er bara stemmingin í Evrópu og miklu víðar. Það er hérna, almannavaldið vill hafa meiri stjórn á markanum heldur en fólk trúði á hinnu svo kallaða nýfrjálsíkust tímabili. En þá er fyrir Ísland. Hér held ég að almennir
íslenski neytendur upplifi ekki mikla samkeppni? Nei, við erum á örmarkaði og það bara þannig í framleiðslu, margir framleiðsluferlar eru þannig að það einhver stærð á framleiðslueiningunum sem að þar sem að einingakostnar er lægstur og þegar þú berð saman þá stærð á framleiðslueiningunni og markaðnum á Íslandi, þá fer það bara glettilega oft saman. Það pláss fyrir einn eða tvo á mjög mörgum stórum mörkuðum á Íslandi. Og það verður það til þess að hérna ef að við búum bara að okkar, að þá erum við með mjög stóran hluta af efnahagslífinu sem að háður einkasölu og fákeppni. Ef að við viljum með einhverjum hætti draga og auka samkeppnina þá náttúrulega það að hérna auðvelda innflutning og útflutning eitthvað sem að hjálpar til á því sviði. Þá þarf náttúrulega að taka í nekkadrapi á þessu skipafélögum sem náttúrulega voru að koma í veg fyrir það rauðlega með okri. Já, já. Þannig að við erum svo lítið markaður að hérna öll óbreytt og sittum við uppi með fákeppni. Já. Og þá verðum við líklega að hafa ykkur að varnir gagnvart þenni. Já, við þurfum. En það var bara viðurkenna það er ekki til sem heitir frjáls markaður hérna í raun. Nema kannski að notuðum bílum með eitthvað, já, en það ekki frjáls markaður í bankanum eða í tryggingafélagunum og olíufélagunum, varla í dagurinni, svo getum við haldið áfram. Þú veist, við sjáum dæmið sem Costco kemur inn, það mjög tímabundið, þú veist, það mjög fljótlega virðast þeir hafa lært það, sem betra að bara græða vel að þessum 10% sem þeir náðu af markaðshlutdeildinni, heldur að fara að reyna að stækka það með því að vera í verðsamkeppni. Þá að spurningin, ef að þessi staða, ná getum við ekki haldið áfram að tala eins og markaðurinn koma alltaf með bestu lausnina ef við vitum að þetta er fákeppnismarkað sem gera það ekki. Já, við þurfum með einhverjum hætti að vinna íta undir samkeppni. Félag atvinnurekenda hefur meðal annars bent á og samkeppnisstofnun held ég reynda líka. Kannski voru þeir fyrir til. Varðandi umgjörðina í Sundahöfn. Hún býr til möguleika fyrir Eimskip og Samskip að halda öðrum aðilum utanvið. Lengi vel var það nú þannig á Keflavíkurflugvelli að hérna ef að flugfélag kom og lenti þar þá þurfti að fá hlaðmenn frá Icelandair til að sinna því. Það er breytt. Og menn þurfti að kæra til þess að fá svona sama möguleika á tímunum. Af því að nýju flugfélög fóru þá gáttu bara flogið annarkort fyrir klukkan 5 og eftir klukkan 10 já. Það var eitthvað, það var lagað sem er svona spurningu aðgengi að einhverju svona grunn tjónustu já, þannig að þarna eru mikilvægi hluti þetta er, og það þarf að hugsa það já. Vegna þess að hérna, ef að þú bara leitar til svo kallara hagsmunaðila og hverju eru það? Það eru þá einkasölu fyrirtækin og spyrir þau hvernig nú best að koma þessu fyrir og þá hugsa þau náttúrulega bara sjálfa þessi. Þannig að það þarf að vera hérna hæfir einstaklingar hjá hennu opinbera sem að geta séð fyrir sér hvernig er rétt að gera þessa hluti eða þá allavega stjórnendur hjá hennu opinbera sem að hafa hérna getu og vilja til þess að kalla eftir úttektum á því hvernig eigi að skipuleggja hlutina betur. Já. Þetta sé næstu eins og hluti af skipulagsvaldinu að það sé skipulag þannig að það sé alltaf möguleiki fyrir nýjan aðila komin á hvern markað. Já, sko við erum með hérna, sko stór hluti að dómskerfinu er til þess að hérna passa upp á viðskipti eigi sér stað með réttum hætti og þetta er bara önnur hlið á þeim sama peningi, hérna lög og reglur eru til þess að þvinga fólk til að standa við gerða samninga, auðvitað þegar með gerðan samninga að það getur komið upp að það borgi sig fyrir að laupa frá honum, en þú getur það ekki, nema vegna þess að dómskerfið er þarna. Og það sama er þá með
hluti eins og samkeppni og aðstöðu til þess að hérna að koma inn á markaðinn til þess að vera á honum að það þarf að standa vörðum það með sama hætti og samkeppnisyfirvöld hafa náttúrulega margt ágætt gert en þau eru hérna eru ekki mjög það ekki mjög fjölmennt starfslið þar og hérna ef við lítum á sektirna sem að er núna búið að leggja á sko ég veit ekki hvað það duga til að reka samkeppnisstofnun í mörg ár sko en Þeir fáu nú ekki peningin. Þeir fáu ekki peningin, nei, rétt er það. En og reyndar er það, svo sem ekki stóra málið að bera það saman, heldur hitt, hvað mun þetta hafa mikil áhrif á hag neytenda þeirra fram í sækir og þá engin spurning að starfsmenn samkeppnisstofnunar eru á, meðan voru að vinna þessu, búin er að vinna fyrir 10-föld og 20-föld og 30-föld og kaupinu sína. Arðbærasta ráðstöfun opinbers fjár værið að auka sanngjarnt fyrir samfélagið. Já, það ein af þeim. Ég skal nú ekki fara að bera það sama við hjartaðgerðir og lífsbjargandi hlut En svona á viðskiptasviðinu þá skiptir þetta miklu máli en við sjáum það að í hvert skipti sem að samkeppnisstofnun gerir eitthvað sem að bítur að þá farið að tala að það þurfa að fara af regluvæðu. Eða leggja hana niður eða sameina hana inn í annað til þess að setja stokkan upp og það hefur verið gert áður og hefur verið gert við aðra stofnar líka. Já, já, og menn hafa svo sem hugsa sér svo með að sameina annari stofnun að þá sé hægt að skipta forstjóra og það hefur nú ekki alltaf reynst þeim vel sem að töldu sig vera að fá eitthvað betra með þeim hætti. Nei. En kröfurnar á stjórnvöld að stýra þessum málum þannig að það sé opin leið fyrir ný fyrirtæki til að komast inn á markaðinn hefur ekki verið mjög áberandi og það er eins og þessi meiri trú á svona stærðarhagkvæmni við sjáum, ég nefndi sjávarútveginn áðan og það eru fyrirtæki sem eiga alla virðiskeðjuna, þeir eiga sko skipinn og þeir eiga hérna vinstustöðunar og þeir eiga sölu fyrirtækið og svo eiga annað sölu fyrirtækið og þriðja sölu fyrirtækið út í heimi. Já. Þannig að þeir eiga alla virðiskeðuna sem að mennirnir 1890 fannst ekki vera sinni allt. Mm-hmm. Þannig en hinn á móti þegar maður talar um þetta, þá er alltaf að tala sko stærðarhagkvæmnina og hvort þá vil ég bara hafa einhverja bara trillur og trönur til þess að hengja upp skreið eins og þessi forsenda sko tækni framþróunar að hafa stór og öflug fyrirtæki, þú kannast við þetta. Ég kann það. Það er eiginlega sko stjórnmöður eru algjörlega og sveig með sko stærðarhagkvæmnin og stóru fyrirtækjum. Ekki með neytendum, myndum að segja kannski, og allra síst með sko hinum ófættu fyrirtækjum sko sem að gætu komið. Já. Það bara er engin fókus, það bara verið aldrei rætt það þessum. Ófættar kynslóður er enga talsmenn og það sama við með ófætt fyrirtæki. Já, þannig að, nei það er náttúrulega það sem að skipti máli að það sé einhver framþróun og það kemur mjög oft með nýjum fyrirtækjum ef við bara tökum þá sem að er í hópi stóru fyrirtækjana núna þau voru einu sinni lítil sko Microsoft byrjaði með því að framleiða eitthvað stýrikerfi fyrir eitthvað leiðarafur fyrir IBM. Já, þeir seldu eiginlega að þau gæti gert það og fundu svo leið til þess að gera það. Já, þeir eru til í bílskur og svona. Já. En ef aðstæðan er þannig að stóru fyrirtæki sem einu sinni voru í bílskur geta haldið öðru frá að þá náttúrulega kemur ekkert. Það kemur ekki nýtt, eða það sem að gæti hafa orðið að einhverju, það er bara kæft áður en að verður ekki. Og annað að þið vorum að tala um eldri tíma, að það voru við okri og einokun, að það voru viðbröð almennings að stofna sín eigin félög, samvinnu félög, stofnu kauffélög út af okri og alls konar fyrirtæki. En núna er eiginlega, það er eiginlega valla hægt að stofna samvinnu félög í dag, sko. Það er orðið svo lögfræðilega flókið. Að það var hérna þess fólk á Suðurnesjum sem vildi búa til byggingasamvinnufélag og ég held að það hefði bara klárað alla peninga sem við áttu við það að borga lögfræðingum í því að koma því saman sko. Já, það kemur mér ekki óvart. Nei, það er raunverulega bara, það er eins og löggjafinn sé ekki með hérna að einfalda fólki að bregðast við. Nei.
Nei, það má gera ýmislegt varðandi það og það er ekkert sama félagsformi sem að á við í öllum tilvikum, sko. Mm. Og það fyrir nú reynda kaupfélagsmennirnir á sínum tíma, sko, þar að þeir fóra að stopna hlutafélag utan um sumprojektin sín, sko, eins og olíufélagið og fleira. En það er svona svolítið verið að snýða þetta allt saman í sama formið núna. Já, endaði sem hálfgerður einokunar hringur út af þessum lögmálum, þó svo hefur verið stopnað sem viðbröð við einokun, sko. Já. Þannig er nú mangið sagan svolítið. Það er svolítið þannig að byltingin borða bönnið sínstundum. Herðu, en hérna, varðandi svona þetta með aðgengi að og þessa trú og samkynni, það er stundum heyri ég menn hvart þetta ekki skilja eitt hlut sem eru þessu tveir ljósleðara sem ganga heim til þeirra. Mm-hmm. Og þá segja menn svona býttu, akkur er ekki það bara opinber ljósleðari eða eitthvað fyrirtæki sem á það sem að beru skilda til þess að flytja fyrir aðra. Hver borgar þess að umfram fjárfestingu til þess að búa til einhverja samkeppni á milli einhverja tækja fyrirtækja sem ég sé ekki að sé einn samkeppni því að það alltaf bjóðum með sama verður sem í þjónustuna. Já, þetta er augljóst dæmi það sem að hérna náttúrulegar aðstæður kalla á bara einn aðila. Hafa menn farið þessa leið sko með vera með tvo ljósleiðar eða ég veit ekki hvort eru fleiri. Þrýr, sko. Sko, sem betur fyrir að þá erum nú bara með eina rammastengingu undirlokkar og bara, bara eitt tengi frá vatnsveitunni. Það er þetta aldrei kraða ekki vekkja honum okkar ef að á húsunum. Þú er svo heppin að þetta var byggt upp þarna á hinum tímanum. Þannig ef þetta hefur verið byggt upp, sko, ef það væri verið að byggja vatnsveitur í dag, það væri líklega fjögur örun til okkar. Já. Eitt frá einum og eitt frá skeljungi og eitthvað svona. Já, það má kannski segja að í tilfelli ljósleiðarans að þá hafi verið einhver tæknileg óvísa þarna menn vissi ekki hvað er þú ofan og eitthvað þess áttar. Það er náttúrulega engin spurning að menn hafa lagt í ansi mikið rask um byggðir til þess að koma þessu tvisvarsinnum inn. Mikil kostnaður. Það er mikil kostnaður sem að því fylgir það er aðalega þessi jarðvinna, sko, ég veit ekki hvort að... Þetta snúrun að kosti eitthvað? Nei, ég veit ekki hvað það er stór hluta því, en bara það að moka upp gangstéttar tvisvar sinnum, þegar það er bara nóg önnur verkefni með skóflu að gera, það fyrst manni daldið blóðugt, en þarna hefur nú hugmyndunum það einmitt annað félagsform heldur en hlutafélagið sem að menn hafa þá verið með opinber fyrirtæki eða sveitafélaga fyrirtæki. Sem að taka sér ykkur svona grunnveitu og svo má ef að menn vilja þá geta menn sett ykkur að samkynna á endan. Þeir geta gert það sem að skynsalegt að gatan sé í eigu sveitafélagsins eða nærsamfélagsins en það sem að fer eftir enni það þarf ekki að vera í eigu bílarnir sem keyrir til götunni, þeir þurfa ekki að vera í eigu þeir sem að á götuna þannig hefði verið rétt að hugsa þetta, það var náttúrulega þegar að hérna síminn var seldur á sínum tíma, þá var grunnnetið seld líka og svo búið að selja það einhverjum útlendingum núna og við vitum ekkert hvernig þróunin á því verður og hvernig um það verður haldið og hvort að sá aðili sjáu sér í hagi í því að uppfæra netið í samræmi við nýjustu tækni eða bestu tækni eða þá tækni sem að hendar. Það vil örgla bara fá arð af sinni fjárfestingu. Eðlilega, ég er ekkit áfellast viðkomandi fyrir það. Hann gengur inn í leikin á algjörlega klárum forsendum og það er alveg vita hverja þær eru. Það er spurningin hins vegar með á hvaða forsendu þeir sem að fyrst keiftu grunnet og síðan seldu það gerðu það. Þannig að gæti íttundi samkenni ef að svona grunnet, grunnkerfi, aðstæðan í Sundahöfn og fleira væri annarkort í opinbreygu eða opinbreygu stjórn eða þá undir kvöðum enga aðila þannig að þeir eru að hleypa öðrum að. Já.
Já, já, það náttúrulega... Fyrir utan, hérna, svona þjóðarslegt öryggi sem að menn hafa nú talað í sambandi við, við hérna, greiðslumiðlunina og fjarskiptabiluna. Já, já, það, það náttúrulega, þá eru komin inn og hernaðarlega hluti líkum í við að segja. Já. En já, já, það þarf að hérna, hafa þennan aðgang opin eins og þú sagðir áðan, sko, þegar að, að einhver komin með alla keðjuna frá upphafi til enda í fjarskiptum með einhverju þessáttar, að hérna, þá viðkomandi búin að fá ansi mikið vald. Já. Herðu, Þórólfur, gerðu þakki fyrir að koma hérna við Rauðaborðið og spjalla samkynni. Takk fyrir það. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina á samt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.